traktoristi ićala Belgrad. Direkcija Rašalo Obrenovac. Evo stigli traktoristi iz Obrenovca sa zakašnjenjem od 2 sata. Bravo! Bravo! Nešto Zdela Šabac, Mačvani. Ogromna kolona traktora na Čukarici. Po prvi put u istoriji Čukarice, ovo nikad nije bilo. Bravo! Evo ga, pumpa je. Kolona mare de traktore. On Ferguson veka ića. Areš, ja pri apa še i treba. On Belarus. Bravo. A ovo. Esta sorsuit sus acolo. Ajde Miroslave, snimaj. Svi direktno, 260, to. Prvi put u istoriji Čukarice traktori stižu iz Mačve, nikada ovo nije bilo. Ni kad su pali Milošević i ovaj.